Są na świecie rzeczy ważniejsze niż nasze rymy. Oczy naszych bliskich obserwują, jak skończymy. Nie musimy brać za karabiny, odpalić Niemca. Teraz droga do szczęścia jest o wiele łatwiejsza. Obiecuję ławką, będę żył kozacko. Nawet jak teraz nieraz w lodówce mam tylko światło. Mam iść do tyry, jestem za dumny na nadgodziny. Albo za głupi i próżny, żeby poszukać przyczyny. Czemu jestem taki, już wiesz. Obiecałem sobie coś dekadę temu. Nie odpuszczę. Patus, taką metkę znów mi ktoś przyczepił. Dzisiaj nie ma znaczenia to, czy tata pił, czy nie pił. Patrz co robię, gdy lamusy z domu idealnego ciągle napierdalają. Grubszy plan jak architekt. Nie było hajsu na Mixmaster, nie robił go flamaster. Czytałem tutoriale od 12 do 12. Ciągle miksowałem to, piszczy mi w głowie. Bity dostaliśmy za skirzynie flotę. Poligrafię zrobił ziomek, zdjął ze swoich powiek. LAS to the kula. Chory człowiek. Do dziś nie wiem skąd wzięliśmy 10 koła na tłocznie. Ja chyba tyle nie zarabiam rocznie. Piątak na klip był od fanów za t-shirty, więc na was zawsze piona. Raperów się zmieniło od pierwszej domówki. Ilu raperów odpuściło?